meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto ekũlya Akenya maekane na siasa ite na mũsingi nĩsiũsĩĩa maendeeo ma kũtethya nthĩ. Ndongoi ya aka Mombasa, Zamzam Mohamed, easya ũnaĩ ũseo kũvetanga Gachagua kũmina ũteti wa kĩkavila. MCA wa Kĩthimanĩ nĩwatongoesya ene nthĩ kwananga tii ya kĩw'ũ ĩla yĩendete Ndalani na Sofia, easya ĩtwaĩte kĩw'ũ kwa athwii. Na amanyĩw'a ala maseũvasya syĩndũ sya mĩtambo ya kĩmũnthĩ Machakos University nĩmetya ũtethyo wa silikalĩ maendee na mbee. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu nĩ kenda tũkũmanyĩthye. Twambĩĩa na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya Akenya maekane na ũteti ũte na mũsingi, ũteti ũla ũsiĩĩa maendeeo na mĩvango ĩla ĩtonya kũete maendeeo kwa amũika na Akenya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyumĩtye kũkitana na ũlũsani, kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmakwata ũthũkũmi mwaĩlu nthĩnĩ wa sekta syonthe sya silikalĩ vamwe na ũiiti. Robert Mũtukũ nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwoonany'a kũema kwĩanĩwa kwake nĩ ũndũ amwe ma Akenya methĩĩtwe mailũnga ũthũkũmi wake, na mũno kwa kũtũmĩa mĩtandao, aimenda Akenya maeke kũete ũteti ũtaĩlĩte nthĩnĩ wa kĩla mũlati wa silikalĩ na kũsiĩĩa mwĩana wa kĩ-maendeeo. Let me ask you to do the right thing. If something is right, say it is right. If something is wrong, let us say it is wrong. But let us not play petty politics on everything. We have a country to look after, and you people have a county to mind and to develop and to grow. So I must commend the leaders in this county. I see the leaders in this county from across the divide, the political divide. They are working together on matters that are important to the people of this county. You must stand together. Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini ilijengwa. Mambo yakifanyika, hayafanyiki kwa funga macho na kufungua, lakini mwisho yafanyika. Na nchi haijengwi kwa kila mmoja kuweza kutusiana. Nchi hujengwa sio kwa sisi kwa sisi kuzungumza ikawa hatuelewani, lakini sisi kwa sisi kuzungumza katika hali ambayo kwamba tutaweza kuelewana. Ruto, ũla evikĩte ũmbanonĩ wa kĩũtandĩthya kauntinĩ ya Kilifi, nĩwakathĩĩa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, aiweta kana kĩyĩthĩwa na ũlũsani o na ũmwe, na ndesa kwĩtĩkĩla kũtũnga kĩnandũ kya NHIF e ũtongoinĩ. I want to assure the country that the challenges of fraud and corruption that had bedeviled the NHIF, they will never be as so long as I am in charge. They will never be in our universal health coverage plan. Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ndeto ila syũkĩlilw'e nĩ amwe ma magavana maiweta kana mekie kũlasimĩthw'a nĩ silikalĩ nene kwĩkĩa saii mwĩw'ano wa kũkomboa mĩio ya ũiiti. Aiweta kana kĩla ngavana ekie ũu kwa kwenda kwake, na kaunti syĩ na ũthasyo wa kũkomboa mĩio ĩla ikwenda kana kũthooa. There was a procurement process. It was carried out between the counties and the national, and the Ministry of Health. There is no obligation on any county to get any equipment from any supplier. There is no one supplier. I think there are seven or so suppliers. And there is no obligation on any county. Anybody who says they were forced by the national government to sign whatever contract, those are con men and they are liars. Because Mung'aro is here, Abdul Swamad is here, Fatuma is here, they are governors. There is nobody who forced them to sign any contract. Ĩngĩ, Ruto nĩwaweta kana nĩwĩkĩie saii mũtalatala wa ũaany'a wa ilovia, vala kaunti ikũkwata kĩmanza kya bilioni 387, aiweta kana silikalĩ sya mĩtiũũko nĩsyĩthĩĩtwe ne kĩtuĩ kĩnene kya kũete maendeeo, na silikalĩ yake nĩkũĩkĩĩthya kana nĩsyakwata ilovia ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. We believe in the power of devolution, and we believe that devolution can deliver as new centers of growth around Kenya. We did commit that we would find an amicable solution to the standoff that existed between the two houses. I'm very happy that that was sorted out last week, and I have already signed the Division of Revenue Bill into law. And now the counties can access 387 billion of the shareable revenue and also whatever else that comes in by way of grants. From the time you came to Kwale for Mashujaa celebrations till today, our hotels are fully booked. Thank you for creating a conducive Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya Akenya ngewa ĩsu nĩla nĩnamina kũnengeleelya. Tũisonga na mbee, ngewa ĩngĩ kĩvathũkany'o, mũyumbe wa kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, nũkũweta kana ve na vata wa ndongoi kũkwatĩanĩa na kũthũkũma mwene nthĩ na kũekana na maũndũ ma siasa ila itatonya, kana ila itonya kũaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya kĩkavila na ndĩni. Zamzam easya kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũtũla mũtĩ ndongoi kwa kũmũveta kuma ũtongoinĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta kana kĩla manaleanile nakyo nĩ siasa sya ũkavila. Angelina. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na makundi kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Likoni, Zamzam nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kũĩkĩanĩsya ndeto na kũete siasa, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na kũmathũkũma ene nthĩ vate na ũkavila nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kũkwatĩkana. Sisi kama viongozi tulikuja hapa mkatupatia kura, na mlitupa kura ili tufanye kazi. Wakati wa siasa ukifika, tutafanya siasa. Lakini kwa wakati huu ni wakati wa kazi, mulirauka asubuhi mkatuamini. Lazima na sisi tuweze kupata njia ya kuweza kuleta amana zenu. Ĩngĩ nũkũweta kana mũvango wa President William Ruto wa kũseũvya silikalĩ ya ũmwe nĩ kũkwatany'a ene nthĩ ma Kenya na kũmina syĩko sya ũkavila, vala ũkũweta kana ĩtambya ya ayumbe kũmũng'uthũla ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ kũmina siasa sya ũkavila nĩ kana mũuo ũvikĩĩe kũkwatĩkana. Sasa yule Gachagua alikuwa analeta siasa za ukabila. Sisi tumekuwa na Uhuru, ni Mkikuyu. Tumekuwa na Kibaki, ni Mkikuyu. Tumekuwa ni Kenyatta, ni Mkikuyu. Hawa wote waliweka umoja wa taifa ikawa Kenya moja. Na ingekuwa kama yale mambo ambayo Gachagua alipanga, ingekuwa leo Kenya sisi tunalindwa na wanajeshi hapa, hakuna rais. Kwa sababu ya kupalilia mambo ya ukabila. Nũkũweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyo ĩtumĩte President William Ruto amũkwata mbau Raila Odinga na ũla wĩthĩĩtwe ayũkitĩa vanene nthĩ ya Kenya kũkitĩa kĩvĩla kya ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Afrika. Hivyo hivyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumtangulia Baba Raila Amolo Odinga apate kiti cha African Union. Wangapi mnasema tunamwombea dua Raila Amolo Odinga? Tunamwombea dua. Manake Raila amepigania taifa hili. Kweli urongo? Na sasa miaka yake imekwenda, si ndio? Lakini bado ana ujasiri na ana wisdom ambayo inahitajika African Union. Ndio maana umeona amewekwa kwenye kinyang'anyiro hichi, na ambaye anamsupport ni rais wetu wa taifa la Kenya, William Samoei. Hiyo inaitwa broad-based government. Ũu woka kavindanĩ kala ekomanĩte makundi kĩvathũkany'o kumya mavundĩsyo me mwanya ma ilovia sya NGAAF, vala wamakũlya amwaitũ na ikundi ila ingĩ kũtũmĩa ilovia ii kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana mavikĩĩe kwĩyendeesya. Kina mama, mukipata pesa za NGAAF, mukipata pesa za NGAAF, mtu yoyote asije kuambia toa commission. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtu yoyote asije kuambia kuwa hizi pesa zimetoka kiwango fulani, kinafaa kiende mahali fulani. Pesa ikitoka ni ya kikundi chenu, fanyeni biashara, mjiendeleze. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩwĩa Angelina, twĩthi kwa Mũsaũ ene nthĩ Kĩthimanĩ Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakwatĩanĩa na MCA woo Paul Mwanzĩa Mũli kwananga tii sya lainĩ wa kĩw'ũ ũla umĩte mũtaũnĩ wa Yatta kũthi sokonĩ sya Makutano na Ndalani na Sofia ĩtina wa kĩw'ũ kĩĩ kwĩthĩwa kyosetwe nĩ athwii amwe na kũkyelelũkya mĩsyĩnĩ kwoo, ũndũ ũla ũtumĩte kĩthĩwa kĩteũvika sokonĩ wa Sofia na mawĩthyũlũlũko. O ĩngĩ maiteta kana kĩw'ũ kĩĩ kwĩthĩwa kĩithooew'a ũtee na mĩao. MCA Mũli nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwavunzya nzama ĩla yĩtwĩe ĩithoosya kĩw'ũ kĩĩ ya Sofia Ĩvianĩ Mũsingi Self Help Group na kwendekethya kũseũvw'a kwa nzama ĩngĩ nĩ kana kũmina ngusanĩsyo sya kĩw'ũ kĩĩ. Mũsaũ. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ ya kwananga lainĩ ithi sya kĩw'ũ, meweta o vamwe na kwĩtha kĩw'ũ kĩĩ kyelelekĩtw'e nĩ andũ mene, kĩthĩĩtwe kĩivika sokonĩ wa Sofia na mawĩthyũlũlũko mayo, na ĩngĩ kĩthĩĩtwe kĩithoow'a ũtee na mĩao na kũema ũtethya mwene nthĩ. Twĩthĩĩtwe tũithĩna mũno nĩkwĩtha our deputy governor nĩwatũeteie kĩw'ũ na kwĩsĩlwa andũ, several andũ athwii mooka matilĩte kĩw'ũ kyu na kyavikĩa na kũlea kũvikĩa mwene nthĩ. Sofia mathĩnĩte mũno nĩ kĩw'ũ nũndũ andũ ma ngalĩ ĩno ndiĩsĩ nĩmaaĩte kĩw'ũ, andũ asu ĩla moosie kĩw'ũ, ose andũ ma Sofia nĩkwataa kĩw'ũ kwa myaka ta 3. Mena thĩna mũno andũ ma Sofia, namo no binadamu. Na ndiĩsĩ mbesa mũradi, ii mbesa mekaa tũmombanĩte syona syana syũtethya school fees, kana o sya mwana, andũ ndiwa makaneo kũu. MCA Mũli nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwavunzye nzama ĩla yĩtwĩe yĩithoosya kĩw'ũ kĩĩ na yĩsĩkĩe ta Sofia Ĩvianĩ Mũsinginĩ Self Help Group na kwendekethya kũsakũwa kwa nzama ĩngĩ nĩ kana kũmina ngusanĩsyo sya kĩw'ũ kĩĩ. Na nzama ĩla yĩ vau, nenda kwasya kana ala mateewe kĩw'ũ mo mai na thĩna. Na andũ asu natheu vyũ ta vamba. Lakini mũla ũthooetye kĩw'ũ nzama ĩsu noona ĩyĩtwa Sofia Ĩvianĩ Self Help Group Mũsinginĩ. Ũmũnthĩ ũũ ta inyie MCA wa Kĩthimanĩ Ward, nzama ĩsu ĩnamĩvunzya complete. Nzama ĩsu ndyaĩlĩte transact any business ĩkwĩntha ĩipertain kĩw'ũ kĩĩ. Kwoou ala maendee na kũĩva kĩw'ũ mamanye mekĩtokonĩwa. Na ũla waĩvĩte, ethwa nũkwenda mbesa syake, alatye kwa nzama ĩsu. Aya kwa vamwe nĩmeetĩkĩlana kĩw'ũ kĩĩ kĩyaĩle ũtũmĩwa nĩ ene nthĩ onthe, ĩndĩ ti andũ amwe maikathĩĩa ĩtambya yĩĩ, na vala menda mbesa ila syĩtha iikolanw'a nthĩnĩ wa nzama nzaũ ĩla ĩkũseũvw'a, ketha nĩmeĩtĩkĩla kũthoosya kĩw'ũ kĩĩ, mbesa ithi syĩthĩwe iitũmĩwa ũndũ vaĩlĩte na ikyumĩw'a ũtalo wasyo. Ithyĩ ta iveti tũnetw'e nĩ ũkua mĩtũngi na kũnyw'a kĩw'ũ kĩ na kĩko kĩla kĩũvũĩwa ngũa na andũ ma soko kya kawĩtũo. Na yu kwĩsĩla mweshimiwani witũ Paul Mũli nũtũkwatie moko nĩ kenda tũlatye kĩw'ũ vala kyosiwe na athwii, tũtwaĩe andũ ala matetonya ngya. O na ithyĩ ta andũ ma Sofia, Mũsinginĩ, Kaukunĩ, tũyĩendeea na ũthĩna, twĩsĩ vandũ ve malĩ yitũ, na twaumĩla tũke tũkwate kĩw'ũ. Na nĩtũngĩa andũ aa mũvea wĩ mwana nũndũ wa kũthĩna na kũvika mwĩso mwasya mbee waku mwĩendeea na ũthĩna. Kwoou yu twenda kĩw'ũ na tũi na ũndũ ũngĩ. Mũkamanenji kĩw'ũ kĩĩ nesa, na mbesa isu nĩnĩsĩ nesa Kĩthimanĩ kĩntha kyasonga mbee. Kwoou nĩvikĩte vau tũkwatĩanĩe na ndikũlya tũendee ne process na tũendeea na mũuo mpaka mwiso, na nĩmũsapoti mpaka kĩw'ũ kĩtĩke Sofia na kĩla vandũ. Asante sana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũthi kwa mwaka, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana mathĩna ala mekũmbĩlĩte kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA na SHIF nĩmaendee kũthĩnĩkĩwa, na silikalĩ nĩkũthokya mawoni onthe kuma kwa mwene nthĩ vamwe na ngwatanĩo kĩvathũkany'o ma kwaĩlya kĩnandũ kĩĩ. Kindiki, ũla watongoesye kyathĩ kya 93 kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ma ũiiti masukulunĩ ma KMTC, nĩwaweta o mĩtũkĩ ene nthĩ nĩmekwona vaita wa SHA kumana na vitii wa silikalĩ ya oyu kwaĩlya sekita ya ũiiti. Benjamin. Kindiki nĩwaweta ĩvinda ya silikalĩ kwĩkwatĩa nguma kumanwa na ũthũkũmi wake wa kwaĩlĩlya mwene nthĩ ũiiti kwĩsĩla SHA na SHIF nĩyũkĩte. Nĩwaweta Taifa Care nĩ kĩtuĩ kĩnene manifestonĩ ya Kenya Kwanza na no nginya yaĩle. I have no doubt, as President Ruto has stated, that we shall stand vindicated in the long run. As a responsible government, we remain open to ideas and proposals that will better improve the rollout and implementation of the transformation agenda for the health sector, especially through Taifa Care, the universal health coverage. What is clear, however, is the conviction to see these reforms through. There is no turning back. Kindiki na ũla watongoesye kyathĩ kya 93 kya kwĩkĩa ngovia amanyĩw'a ma KMTC nĩwalũmĩlĩĩlya maũmũ ala maendee kũmbĩla Taifa Care ti wonany'o wa kũvalũka. Ateo, vena syĩndũ mbingĩ nzeo walany'onĩ ũũ imbya wa ũiiti. The perfect should not become the enemy of the good. The benefits that will accrue from proper health planning and budgeting as a result of a comprehensive data collected from patients registering for the Social Health Insurance Fund under Taifa Care, especially about disease prevalence and trends, will be significant. Mũvĩa wa ũiiti ũweta maovisa aa ma ũiiti ma KMTC meĩthĩwa kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa ũiiti masivitalĩnĩ ma kũya ndũanĩ, sivitalĩnĩ sya level 2, no kana kũtetheesya kũthĩnĩkĩa waĩlu wa ũiiti wa ene nthĩ na kũthũkũmĩthw'a kwa kĩnandũ kĩimbya kya ũiiti kya SHA. A robust healthcare system demands more than just infrastructure and funding. It requires a skilled and dynamic workforce. KMTC's graduates are poised to fill this need, especially at the primary healthcare level, where their expertise will have the great impact. And especially the Primary Healthcare Act, where they are going to work very, very closely with the people at the bottom of the pyramid. Our level 2, Your Excellency, going by the referral system that we have in the Social Health Authority, our level 2 is manned by none other but the cadre of nurses. Yu silikalĩ yĩweta nĩ kũtetheesya asomi aa kũkwata mawĩa vaa mũsyĩ na ivalũa nthĩ sya nza no kana kũĩkĩĩthya nĩmeyĩuna na kĩsomo kyoo. The ministry remains steadfast in addressing health workforce shortages in rural and underserved areas. We are prioritizing the deployment and retention of skilled professions, and we count on you as KMTC alumni to lead this charge. Serikali itajaribu kuwasaidia kupata nafasi za kazi zile ambazo tutajaribu tuwezavyo kuongeza nafasi za kazi ili vijana wetu waume kwa kike, wale ambao wanafuzu katika taaluma mbalimbali ikiwemo taaluma ya afya, wapate nafasi ya kufanya kazi katika nchi yetu, na wale ambao wangetaka kufanya kazi nje, nafasi hizo tutaendelea kubuni. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Maũvoo asu ma Benjamin Mwaka metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya amanyĩw'a ala mekonetye na kũseũvya mĩtambo ya kĩũmũnthĩ kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ĩmatw'ĩĩke kĩũkwati nĩ kana kũmatetheesya kũete ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ. Amanyĩw'a aa maneena ĩvindanĩ yĩla makomana na maovisa kuma nthĩ ya China ala mooka kũthũkũma ũthũkũmi wa nyũmba syĩ mwanya sya kũtwaĩĩsya masomo kana lab ila syakĩtwe ungu wa walany'o wĩ mwanya wa nthĩ ya China. Dan. Amanyĩw'a aa na ala mũno mekonasya na maũndũ ma ũseũvya mĩtambo ya kĩ-ũmũnthĩ nĩmaelesya kana thĩna mũnene ũla ũmekũmbĩlĩte nĩ ũkosa ilovia sya kwĩana ila itulĩtye kĩthito kyoo kya kũseũvya maũndũ me kĩũthũnĩ ma kũete ũsũngĩo kwa mĩkalĩle ya ene nthĩ. Maineena ĩvindanĩ ya walany'o wĩ mwanya wa kũthũima mwako wa kĩ-ũmũnthĩ kana lab ũla ũseũvĩtw'e ungu wa ngwatanĩo ya silikalĩ ya China na kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Machakos University, nĩmaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũmantha nzĩa sya kũtetheesya amanyĩw'a asu nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kĩthito kyoo kĩinaa mana. So one of the major challenges that we face in the tech world, mostly as a student, a university student, is matters relating to patenting. So, for instance, if I have this innovation today and someone sees it somewhere else, he's going to try, obviously, to make the same thing and patent it before me. So, if, for instance, I don't have enough finances to patent our software, obviously someone else is going to come as a competitor. Who the patent itself. Maybe the government can reduce the cost of patenting because you need to pay for the licenses. Yes, that is the only thing that I can say that can help majorly on that issue per se. We came up with a project called Flex Finders. So, fun fact, did you know that 1.1 billion people can't identify themselves legally? And that obviously causes you to have a lot of problems, like you're denied access to certain places, you lose access to your finances in some cases, and also you lose opportunities. So my colleague went through a problem trying to access her help, which is your financial aid, to pay for your school fees. So we decided to come up with a solution for that, which is Flex Finders. So somebody finds your lost item, let's say it's your school ID, they pick it up, they take a photo of it and they report it on our website. And you, as the person that's lost it, you go there, you search it, you put in your details because you know what you've lost, and you find it and you go, you claim it, and that's basically it. Nake Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Joyce Agola, nĩwaelesya kana walany'o wa Luban Workshop nũla wambĩlĩilwe mwakanĩ wa 2019 wĩthĩĩtwe wĩ wunĩko kwoo, na ĩvindanĩ yũkĩte nũkwĩthĩwa wĩ ũsũngĩo wa mathĩna me kĩvathũkany'o ala mekũmbĩla amanyĩw'a, nũndũ nĩmeũkwata maũtũĩka ala maĩlĩte maũmanenga mawĩa ĩvindanĩ yũkĩte. This one in Kenya was established in 2019, so we launched it on 14th December 2019. And this program was more or less like a research project that emanated from our university and Tianjin City and Vocational College, where we worked together and they have actually provided for us equipment of over 50 million in this Luban workshop. And they have provided for us with state-of-the-art equipment which have helped our students to get practical skills. We have seen them do innovations. We have seen them very interested in now they're releasing their talent. And what we have again seen is a great interest from the students now. Instead of them going out to probably walk around and do nothing, then they have spent a lot of their time here. We have even been able to go to global competitions and even won the first prize in network under the Huawei competition. So we see that the talent, it's actually a place where talents of our students are nurtured. And we are very grateful for this project. And today we are actually being evaluated. What happens is that they fund and they evaluate after every 3 years. Ũũ nĩ ũmwe wa maovisa anene kuma walanĩonĩ ũsu wa Luban Workshop ala mavika kũthũima lab ĩno, na elesya kana nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya mawalanĩo aya imanyĩsyonĩ syĩ kĩvathũkany'o kũkĩlangya kĩsomo kya maũndũ ma ũtũĩka wa kĩ-ũmũnthĩ. We decide to help Machakos University to build the Luban workshop. Our only purpose is to help the youngsters in Kenya, in Africa, to obtain the skills of ICT skills, to help more students can obtain the ability of ICT. And we have a very advanced teaching mode, such as EPIP, engineering practice innovation project. So we want to promote the advanced teaching mode to more and more countries and to let more and more students and teachers benefit from the teaching mode. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, kauntinĩ ya Masakũ. Tũithi kwa Caleb. MCA wa Kathonzweni kauntinĩ ya Makueni, Kennedy Maneno, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni yeke kũtiĩla ĩtina wadi yake maũndũnĩ ma maendeeo, na mũno ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ. Maneno ekũlya Ngavana Mutula Kilonzo Junior kwĩkĩa vitii silanga wa Matinga ũla yusũĩte kĩw'ũ ũndũ wĩkĩĩte vitii silanga wa Ndukuma nĩ kenda kũtetheesya kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ kĩu. Caleb. Masukulu 12 kuma kauntinĩ ya Kitui meyandĩkĩthĩtye kwĩ mũvĩa. Silanga wa Matinga Dam ũla wĩ mwendo mũnini kuma sokonĩ wa Kathonzweni. Na nengĩ nĩvatonyeka ũkethĩa Matinga neyo nenangĩ. Kya kũsany'a nĩ kana makili ma ene nthĩ vaa Kathonzweni na mũithyũlũko mena vata na kĩw'ũ kĩĩ, ĩndĩ kũmavikĩa nĩ thĩna. MCA wa kĩsio kĩĩ, Benedict Maneno, nĩwenda mũvĩa wa executive wa silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ wose Matinga Dam na ũito, o tondũ maendee na kwĩka kũya Ndukuma, na vala yu ene nthĩ maendee na kwĩkĩwa mĩvango yonyaĩkĩw'a kĩw'ũ kwondũ wa mĩtũmĩle ya kĩ-mũsyĩ na nĩmayong'ithya. Silanga ũũ ndũvikĩĩe kũtethya andũ ma Kathonzweni ũndũ vaĩlĩte. Wasisya kĩw'ũ kĩĩ nĩ kĩw'ũ kingĩ mũno vyũ. Ona wasisya masukulu ala matũthyũlũlũkĩte kũũ, twambĩĩe na Kathonzweni HGM, Vitale, AIC, Mathemba Primary, Mathemba Secondary, Siatu Girls, Siatu Primary, pamwe na masoko onthe ala matwĩthyũlũlũkĩte vaa, ona mĩsyĩ mbingĩ ndĩ na kĩw'ũ. Twĩ na ũnyamao mwingĩ mũno vyũ nĩ kĩw'ũ, na twĩ na kĩw'ũ kĩ vaa, o kĩla tũkosete o support. Na kwoou nĩtũkũkũlya silikalĩ witũ wa Gavana Mutula Kilonzo Junior, nĩtwonete mekĩĩte vinya mwingĩ vyũ nthĩnĩ wa kũvukũa masilanga. Tũnaĩ kũya Ndukuma twona ngavana wĩ ũla ũtethetye mũseo. Nĩtwonie mĩthenya ĩlĩ mĩvũthũ ũndũ waendie Ndukuma anyaĩĩkye kĩw'ũ kyu kwa 16 water point. Nĩtũũmwĩsũva, nĩtũũmũkũlya ta ngavana waitũ, nĩ kenda o kwĩsĩla kũla wĩ, kwĩsĩla kũla kwĩ partners, tũtonye kũkwata ũtethyo. Kĩw'ũ kĩĩ kitũ tũnyaĩĩkĩsye masukulu maitũ, kĩw'ũ kĩĩ kitũ tũnyaĩĩkĩsye masoko ala mate na kĩw'ũ, nũndũ solution ya thĩna wa Kathonzweni nĩ Matinga. MCA Maneno ethĩwa ndatambũka silanganĩ ũũ na ĩkundi ya Kathonzweni CBO, na yĩla yatwaĩĩsye ũvandi wa mĩtĩ vaa Matinga, o vamwe na kĩwanza kya mathaũ kya Kathonzweni. Tweethĩwa twakomanĩa kĩwanzanĩ kĩĩ kya Kathonzweni Playground, twendee na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. After that, nĩtũi Matinga Dam, twendee na kũvanda mĩtĩ. Twenda kũseũvya mawĩthyũlũlũko na wĩthĩe nĩtwasũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ nũndũ wa ĩvinda yĩla yũkĩte, na kũkĩlya youth na kũmatũngĩanĩa vandũ vamwe, wĩthĩe nĩtwa, nũndũ wa climate change, wĩthĩe nĩtwathũkũma vandũ vamwe. Amũika vaa makĩweta kana Matinga Dam ĩkatũmĩwa nesa na makanengwa vinya mbeange nĩ kwĩka syĩndũ na kũmĩtũmĩa kwa kwongela ũkwati, ta kwĩsĩla kũea kwa makũyũ na ũthoosya wamo. Potential income ĩla Matinga Dam ĩtonya kũete. This is another product of Matinga Dam. Tũkatethw'a na boat, like, and also tũkaequipiwa na fingerlings ila tũtonya kwĩkĩa silango wa Matinga. We can create job opportunities for the youths and all. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũithi Kitui, director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Caleb Isaac, nĩ waumbũla masukulu 12 katĩ wa ala 24 kauntinĩ ya Kitui malengetwe kũvingwa nĩ mũvĩa wa kĩsomo nũndũ wa kũlea kwĩanĩsya iwango ila syaĩlĩte sya amanyĩw'a ma kũkoma methĩĩtwe maitwaĩsya kĩsomo mateyandĩkĩthĩtye na mũvĩa wa kĩsomo. Caleb aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana amanyĩw'a ala maendeesye kĩsomo masukulunĩ asu 24 mathayũ moo me mũisyonĩ mũnene kwa kwĩthĩwa masukulu asu mate na myako myaĩlu na kũndũ kũseo kwa kwĩtethesya kwa amanyĩw'a, na kĩu kwĩkĩa ũima wa mwĩĩ wa amanyĩw'a aa mũisyonĩ. Onesmus. Masukulu 12 kuma kauntinĩ ya Kitui meyandĩkĩthĩtye kwĩ mũvĩa wa kĩsomo katĩ wa 24 kuma kauntinĩ ya Kitui, na ala mũvĩa wa kĩsomo ũnawetie kwĩthĩwa mataĩlĩte kwĩthĩwa na walany'o wa amanyĩw'a kũkoma nthĩnĩ wa masukulu asu. Kĩĩ nĩ kumana na kwĩthĩa masukulu asu mate na myako myaĩlu, myanya mĩseo ya kũla amanyĩw'a meũkoma na kwakwa nyũmba sya kwĩtethesya amanyĩw'a katĩ wa maũndũ angĩ. Ũvumbũlwa nĩ director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Caleb Isaac, kavindanĩ kala waneena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake. These 24, 12, they were not registered even for boarding. So the point is, they were not compliant with the certificate of registration, which allowed them only tuition and not boarding. Those 12 I have read are not even registered by the County Education Board. So they are illegally operating a boarding wing. Those 12 should close. Aiweta kana masukulu asu maendee na kwĩkĩa mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ na ĩtambya ya mũvĩa wa kĩsomo nĩyaĩle kwoswa kwa ũito mũnene mũvaka masukulu asu mavikĩĩsye kĩwango kĩla kyaĩle. Four schools were affected. This report was generated from the sub-county by a multi-agency national team. They have visited all these schools, they have done an assessment, and we have discovered that the children who are in the boarding wing are at a big risk on their life. So when it comes to the life of the school and the life of the child, we will go and save the life of the child. Masukulu asu 12 mainavingwa, ĩndĩ meendeka meyandĩkĩthye na mũvĩa wa kĩsomo no kana kũendeesya walany'o wa kwĩthĩwa na amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu asu. Remaining were registered. Recommendations were given in the report that ended up in proposal to close them. So those recommendations of the holiday were allowed to go and rectify those recommendations they were given. At the same time, in the circular from the PS, those schools were not absolutely closed. They were only, the boarding wing was suspended. If they want to reopen this boarding wing, they apply for fresh registration to the County Director of Education. Ni za bweni na ni za watoto walemavu. Mutha School for the Deaf, Mutomo Special School for the Deaf, Chatune Primary and Junior School. Those three schools were already registered by County Education Board in this ministry. So those children should still come back the way they were putting there. Those children, wale ambao walikuwa na watoto pale, tunaomba warudishe hao watoto vile walikuwa wameripoti this time. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kwa ĩvinda yĩngĩ nĩ nthĩ na atandĩthya sokonĩ wa Koma Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmeenda ngavana Mwandu Wavinya Ndeti kũkunĩkĩla mathĩna ala matumaa kĩwanza kya ũkui kya mbasi kya Koma kĩtavingũwa na kwambĩĩsya ũthũkũmi. Kĩwanza kĩĩ kũvikĩa yu kĩna myaka mbee wa thanthatũ ĩtina wa kwakwa nĩ ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaũntĩ ya Masakũ Alfred Mutua ateo kĩyaĩsa kũvingũwa. Boniface. Kwĩanana na ene nthĩ ala makũnaa viasala kĩvathũkany'o sokonĩ ũyũ wa Koma, nĩ kana kĩwanza kĩĩ kĩna myaka mbee wa thanthatũ kĩtaũthũkũma, na kyakĩtwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya kaũntĩ ya Masakũ, na kĩthĩtwe kĩimasaanĩsya. Ateo kĩla kĩthaa vo nĩ maũthoo ma ũvingũa kĩwanza kĩĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, maweta kana nĩmesaũka, makoka, na mayaĩsya ũvika, na ene nthĩ kũendeea na ũtiwa na makũlyo maingĩ ĩũlũ wa mũlati ũyũ ũtathũkũma. Nũndũ nĩmoonie kwaĩ lĩmba na kĩwanza kya mbasi, na kĩwanza nĩkyaakiwe. Na kũka ũvika ũmũnthĩ ve myaka mingĩ, myaka zaidi ya thanthatũ, kĩwanza kĩu kĩ vau na kĩitũmĩka. Ĩ kwoou nĩtũũkũlya county government ĩvingũe kĩwanza kĩĩ. Methĩĩtwe maitwatha kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda, kana kĩwanza nĩkĩũvingũa, na mavinda maivĩtũka kĩteũvingũa. Kwoou nĩtũũkũlya ĩngĩ mara ingine, kĩwanza kĩĩ kĩvingũe, kĩvingũe, na kyavingũa kĩũtethya andũ ma vava, anake aitũ vaa mate na wĩa meũkwata mawĩa vau. Na kĩwanza ta kĩĩ tweeiwe tũvingũe, tũneeĩtwe twĩvingũĩwa matukũ elĩ, tũinesa ũvingũĩwa. Yu tũkavingũĩwa kĩwanza ĩndĩĩ? Kũvingũa kwa kĩwanza kĩĩ meweta kana kwĩtetheesya kwongelanga ũkwati kana ilovi ila syosanawa sya koti sya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na kũseũvya mawĩa kwĩ ene nthĩ ma isio ithi. Na kĩwanza kĩĩ nĩkyaakiwe kyatũmĩa mbesa mbingĩ mũno sya silikalĩ. Na kĩtũmĩĩte mbesa ũyu kĩiwĩa kĩtethasya kyaĩlĩte mbwa kĩlikasya mbesa. Nũndũ mbesa ila sya kanzũ syaĩlĩte ũlikwa ĩ kĩwanza kĩĩ, syaĩlĩte imwe iuma kĩwanzanĩ kyu ũkesa ĩthĩa niũtethya andũ. Na andũ mayongeleka athũkũmi, ũkesa ĩthĩa no twongela athũkũmi nũndũ kĩwanza kĩkembwa kĩ athũkũmi na kĩkembwa kĩ na maendeeo. Nao andũ mayona vala meũkuĩawa nĩ mĩtokaa mateũthĩna. Na ĩndĩ soko yũkĩla. Ũkũlyo woo nĩ kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ wĩvo mũvea wa ũkui na ngavana wa kaũntĩ ĩno kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana vena matambya mĩtũkĩ ma kũvingũa kĩwanza kĩĩ. Ngavana Mũtũa nĩwatiie atwakĩa kĩwanza kya matatũ, na tũikũnĩawa vinya kura ngavana ũla ĩvo yu atwĩa nũũkĩte ũvingũa kĩwanza kyu. Tĩĩsĩ kyaũ kyamũemeeie, ĩndĩ ko aemiwe ĩ wĩa mama, kana nĩ kyaũ kĩendee? Kĩwanza kĩĩ aĩlĩte ĩthwa avingũie kwa vyovyote, wĩthĩe maiĩtwa tũveti. Nĩnĩw'ie ũmwe ayasya etiwe kaveti. Meetiwa tũveti nũndũ wa ũlea ũtethya wĩa. Kwoou ngavana aĩle ũka akatethya wĩa ũkethĩa ndetwa kaveti. Na kũmavetea thĩna wa ũla wĩthĩawa vo wa ũkui kwĩthĩwa ve ngalĩ mbingĩ ikuanĩa lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi. Ngalĩ vaa siũngama lelũnĩ, matatũ na mbasi ila ikuaa andũ, na kĩwanza kĩvo nĩ ũthũku mũno kĩteũtũmĩka. Kwoou tũiũkũlya ngavana waitũ Wavinya kũtonyeka avingũe kĩwanza kĩngĩ wĩthĩe nĩkyatũmĩka. Na ĩndĩ ethĩwa kũi kĩwanza, aka maitũ vaa ala matesaa mboka, mai vandũ mateaa mboka, kĩkethĩwa kĩwanza kĩĩ kĩte na vata, nĩũnenga andũ asu makatea mboka. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, komanya nĩ Toboni Mũtĩsya. Maneja wa mũnusuvaa ya Mwingĩ, Alex Mũtemi, nĩwatongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩkwĩtwa Green City. Alex nĩwaweta ĩseso yĩĩ nĩ mwolootonĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko vala wakũlya ene nthĩ maendee kũvanda mĩtĩ kavindanĩ ka mbua yĩendee na kua. Lina. Alex Mũtemi nĩ municipal manager wa Mwingĩ, vala ĩtina ũtwaĩsye ĩseso ĩĩ waweta kana ĩseso ĩĩ yĩ mwolootonĩ wa kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko na kũkitana na mang'alata. Twĩthĩĩtwe tũivanda mĩtĩ, na ũmũnthĩ twĩ Musila Garden ta municipality na sub county, na tũpatinĩte na other well wishers maitũ vaa town. Tũivanda mĩtĩ vaa Musila Garden. One, nũndũ wa beautification ya garden yitũ ya Musila, na number two, wĩse kwĩthĩa no twendanĩtye na ũndũ ũla the entire world is doing, making our world green. Musila Garden nĩvo twĩkĩaa events sitũ syonthe, na no twende twĩvo twĩveva nzeve fresh nũndũ wa mĩtĩ, na number two, ĩ garden ĩthĩe ĩ mbanake. Mĩtĩ ĩla yavikie kũvandwa nĩ ĩla yũmĩĩasya mũnyao. Alex oweta yĩngĩ kana serikali ĩĩ ya Kitui nĩyendee na kũĩkĩĩthya kana mĩradi kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ nĩkwĩthĩwa ĩkwĩkwa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana taoni ĩĩ ya Mwingĩ ĩna kĩw'ũ kĩanu. Ũndũ wa kĩw'ũ. Na no tũendee na mikakati ta government ya Kitui ya kũendeea kũimprove ĩ kĩw'ũ. Na through that, nĩtũnasimbie, county nĩnasimbie borehole ya kĩw'ũ Silota ya Mwingĩ. Kĩw'ũ kĩu nĩkyo twĩthĩaa tũitũmĩa mũno mũno kũnyithya mĩtĩ ĩno na exercise ila ingĩ tũkwĩka vaa town sya mĩtĩ. Kĩw'ũ kya Silota nĩkyo twĩthĩaa tũitũmĩa. Nĩtũneekie prospecting, actually Ministry ya Water nĩneekie prospecting vaa Mwingĩ na ĩnakwata points inya. Na isu Ngai atethetye, nĩnĩsĩ tũkenza ndobo iku nĩ kana tũsupplement Mwingĩ na kĩw'ũ. Nake Sub-County Administrator wa Mwingi Central nĩwaweta kana mĩtĩ 1800 nĩvikĩĩte kũvandwa vaa sub-county-nĩ ĩĩ. 1800 ĩla tũna distribute kũla kwĩ households, institutions, government institution, churches, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmavanda mĩtĩ ĩsu. Na nĩna ũtanu nĩ kwĩthĩa nĩtũnavandie mbingĩ vaa Mwingi town, na ĩngĩ nĩnavandie katika institution. Ũmũnthĩ twĩvandaa mĩtĩ ĩla indigenous ta mũraa, ĩla ĩtonya kũsurvive katika climatic conditions kya vaa Mwingi, na ĩla twĩ sure kana twamĩvanda nĩkũtonya kũsurvive. Kwoou nĩtwavanda mĩraa vano katika Musila Garden, vakuvĩ mĩraa 50 nĩkũvandwa, na ĩndĩ tũkwakikisha kana through initiative ya Adopt a Tree, youth maitũ ala mathaũkĩaa kĩwanzanĩ kĩĩ, kwĩsa kwĩtha nĩtwamaimĩsa ma adopt a tree, masũvĩe mũtĩ ũsu mpaka ũtw'ĩka mũtĩ mũnene. O Mwingi Green City, ĩla tũenda ũvanda mĩtĩ 3000 vano CBD. Yumĩtye, vai mũndũ ũkoka avande mũtĩ vandũ vaa vethĩe ve green. Nĩnĩw'aa woo mũno nooka ngwĩthĩa syana sitũ sikwĩloela mũvĩla. Na kĩla mũndũ evw'ĩkĩte kala kavulana ũkie nako, kasati ũkie nako, na ngwasya kembwa vandũ vano ve na mĩtĩ, twĩthĩa twĩ enjoy more. Ene nthĩ nĩmathuthw'a maendee na ũvanda mĩtĩ kwa wingĩ no kenda kũkitana na ũvandĩlĩku wa nzeve. Mĩtĩ ĩtũnindi kũndũ kwa kũthũmũa, ĩtũnindi nzeve nzeo, na ĩtũnindi kũmake taoni sitũ na area sitũ syĩthĩe syĩ mbanake. Municipal ya Mwingi nĩtũnengete kĩw'ũ, mĩtĩ yonthe ĩla ĩkũvandwa katika program ĩno ĩkĩwe kĩw'ũ. Twendaa kwĩthĩa twĩ na green city, kana mũsyĩ witũ wĩthĩe green, na ecosystem yitũ ĩthĩe nĩ ya improve. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Green. Wow. Green City Green. Wow. Green City.